Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnan lof-aer yamawr dzoer mirnae laqkhaq caer mir-a lawr. Yawqnan lof jawrmuiq jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma. Heulof-aer aryamq lafkhoer khawfni aer ma. Laqkhaq caer caer yawqnan lof jawr taef-a laer noeqtmq ma de arlawr. Ghawqmya pov aqdui daefzir-anr bae ghawqmya jeq jav mir-a. Tiqnan lafkhoer taef khawfni aer khawfni aer ma. Arsaq saqlar ngae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae jeq aqdui hawdov nya-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae aqdui laqkhaq caer nya ma arlawr. Nar teumirnae yawqnan lof-anr bae Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma laer heulof-aer dawqcawq puq ma arlawr. Nar teumirnae nymrcif nar heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer aer-euq lof-aer dzeurlaf jawr-anr bae nae nar aer ma. Parduq hmq lawr, zaqlanr-eu shaevdzeuf parduq hmq jir maqlawr arlawr. Nar teumirnae yawhmq yawf lavpar ma laer teulof-aer maqlawr. Aer khawfni aer ma. Heupov haqnar jawr-anr bae nae maqya lar mirnae heupov laer parsaq lof mirnae lawr ngar. Yawduimaf-aer zaqle-eu garkawv uqdzan tiq hmq yurlaf ir le nar nymq mr ngaq ha lawr. Yawshuif parduq yawshuif hmq javlar-euq nga lawr. Nar danqbae-awr nae Miqyaer ghoer mr zaqguq khawfni zmq luf ma lawr arlawr. Nar ngaq-anr bae nae deuvma nyiq heugar bae nae zaqle nya. Nar teumirnae deuvma nyiq heu aqjeq garkawv nga nar Yeqsur murjur jur-eu gar yadaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae murjur jur-eu garkawv-anr tafler-awr nae lawr. Nar teumirnae-euq ngaq-anr ghaq zalar-eu lof-aer aqdui haq jir ni ghaq biza mawf mir-a laer noeq mya lawr. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma teukawv-anr tafler-awr nae lawr nymrcif arlawr. Yeqsur murjur jur-eu gar yadaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui arlawr. Nar aerkhawfni nymq mr tiq ghaq tirghaq กดไลค์ arlawr nar กดแชร์ tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae lafmar dae nuima taef laer khawfni janr nae aqdui haq tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeuf kar-eu arlawr. Heulof janr-aq ngar yawqjawr nar aer-eu lof-aer ngar taef guiqlanq pyeuf-awr nae guiqlanq za maqngeur arlawr. Nar nawr tov lof janr nar nawr jir ni guiqlanq pyeuf-awr nae guiqlanq za-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Nar teumirnae gurcawq mawfnya tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-euq laer lawr. Ngar myavnuiv teunav-anr maqbyav di coer gar dur nya-awr jeq myavnuiv yawshaef-anr bae nae teunav-anr maqghaqler nya lawr. Yawbya gar bae nae lawr. Nar teumirnae aqmyan myan ngae nar myavtov laer kur taef-awr dui haq-awr. Aqjeq laf ngae nar pyawqkaq laer tov lof kur ma nar myavtov-awr myavtov maqtsanq mirnae nya nar myavtov jeq mir maqtsanq-aer nar heugar bae laer tsanq nar lawr. Yurlef maqde yurlef-a laer tsanq nar myavnuiv-anr bae nae heu lawr. Aqdui haq-anr bae nae yawpaq-aer maqmawr muiqlar nga nuir nae maqtsanq le. Nar teumirnae myavnuiv laer kov taef taef jir yawmyaq nya de arlawr. Nar khoer aqjeq mirnae nga nar heu lawr. Yawshaef teu bae nae teunar maqghaqler nya nar ghawqmya maqghae tiqhaeq ghae-aer nae mawq-awr jawrgar ir taef laer tov noeq ma nar nymrkaq-anr bae tiqhaeq bi dzeur ir tawq lawq laer lawr. Ok, bae tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-euq arlawr. Tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae yawqha tsawrhaq-anr yawqha siqnya-eu tsawrhaq-anr lor. Nar yawqha-euq Facebook khawfni lor laer tiqhaeq aryamq zmq nae saqtsaf ma. Nar hawr nae aqgeu deuq-anr nae hawluf le laer khawfni dawqcawq puq nya taef-a arlawr. Ghawqmya ghaq ghawqmya gar jawr nae hawluf mae. Nar aqdui Aqkaqyaq ngaq mirkhanq siq mirkaq-eu jawr-eu laer aer-eu heu aer ma. Taq-iq nymq-mr har hawluf-eu de taq-iq tsawrhaq nar teqle nar mam tsawrhaq nar lao tsawrhaq laer myaqmyaq hawluf nga. Vietnam hawr nae lafbuiq lawnmr-aq aqyawf ha gharduq-aq Facebook paw lor tov lor hawlar aer teu arciv yawshaq nga yawqha gharduq lawq. Nar teumirnae teudeuq lawnmr-aq teunav nav-aer maqhaw lar laf. Nar haw nar khawf YouTube pawnae cantae-eu laf lawr tov muiq nar maqjanr nya nga yawqha gharduq arlawr. Tiqjeq maqngeur-a arlawr lawr-aer Miqyaer khawf aqyawf dzerdzaq-anr yawqgar mr mirnae heu dzerdzaq-anr bae maqle keuv nya khawf yawqdzer yawqdzaq yawq-anr bae nae le nya taef-a arlawr. Narhaq luf mar de jeq lawr guiqlanq huiq mar de. อยู่ห้วยน้ำริน ขอบคุณมากค่ะ ห้วยน้ำรินนะคะ ไม่รู้ตอนนี้สระเป็นยังไงบ้าง สระมา khawfni haqmawr ngae narhaq ma nar ni sawq khawf yamawr jeq mae saqlaq ma-anr bae nae nar saqlaq aqjox-aer lawr hmq siq-awr muiqdav lar taef-awr saqlaq-awr ngaq ha khawfni yawqjawr navluf guiqlanq shar caw naeqluf ma arlawr. Iqbax sharpyaeq ma. Tersar gaqlar mir-a laer aermawf-anr geuf nga teu-awr. Aqduq haq par smr nga siq. Ok, mar-iq nymq-mr tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-euq. Ghawqmya ghae nae maqnar maqpar taqler mae nar, yawqha duq nga smr nga. Ngar nymr kaq-anr bae nae, yawqha duq khaq taer smr ngaq lar nya le. Maqsiq, aqjeq mir maqsiq. Smr ngaq-anr nae armyan keuv saqsaq yajawr maqsiq nar gawr nae, kuqbyanq-anr kaqlar kaqlar tov saqsaq yajawr mae ghawqmyanrni. Aerkhawf ni jeq maqnga, arlawq lawq-aer, arlawq lawq-aer ngaeq taef-a-awr maqtaeq ni-awr. Siqnya tsawrhaq-anr bae saqtsaf-aer kar-eu lawr. Ngaq jeq ngaqda ngaqma ha-anr bae nae ya saqtsaf naeq nga lawr. Aqjeq laer, aqnyir saqlaqma-awr aqjeq-aq, aernya mae de, aernya mae de. Tiqpov taer bofdav laf nya mae, dawqcawq puq ma saqlaqma de. Nymq-mr lar-anr taq jawr yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma, สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เราจะเป็นพระพรด้วยกันนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวของ ngaq-euq lawr, ngaq-euq gharduq taef maqngeur, nawmaf khawf tiqkawv lof-aer guiqlanq bipyeuf mawf mya. Lawr, tiq ghaq taef saqtsaf-eu-anr nae, nawq nae saqtsaf gar lar-anr nae tiqkawv lof-aer hawlar-eu ngeur nar, guiqlanq pyeuf ngeur nar, nawr ngar jir tiqkawv lof-aer guiqlanq za ma. Arlawr nar teumirnae tiq ghaq taef saqtsaf-eu kar-euq arlawr. Saqlaq daqbir jawrshar dov mae de, or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Ghawqmyanr mae saqluf-eu aerkhawf ni, aqyawf jir Miqyaer bae jan-anr nae-awr nar, nuikhanr shir nya aqyawf saqlaqma hawr nae saqlaq-anr bae arlawr nar, gardzaq garkawv tov lof jav law hawr khawf ni, aqyawfnyaf aerma ardzaer saq nya maqmr nya nya laer aer-eu teunav nav-aer maqjav arlawr nar, heugar nae tafler-awr nae ngar jeq Miqyaer gar tafler-awr nae ngar jeq aqyawfnyaf tiqbyan tiqlof mrnya nar, teugar bae haw ngae tiqjawr Miqyaer-aq, nuisar bifnya-eu Miqyaer nga, cawba nya-eu Miqyaer nga laer gar nae khawf mawrlar muiq sarkir khawf dovlar nya nga teu arlawr. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma nar, ghawqmyanr maqghae-aer khaqnav jawr-anr baenae yawbuiq buiq ma javlar ghae mae. Yawqha navluf-anr kurcawq ma. Heupov-aq yawqha navluf oe nya mae de arlawr. Aqmyan myan ngae nar bala tiqsiq tiqpov yaerbof jawrle-eu jav mae lawr arlawr. Nar ABS smr khof nar ABS bi khawf ni oe mae. Nar heupov-aq yawpov yawqtaf-aer beugar-eu nar beu tiqkhof-eu laer teulof aer nya nga lawr. Tiqkhof jawrdov laf-euq laer tov aer nya nga lawr. Jawrdov laf-awr nae arsaq saq-ir pov nga. Nar teumirnae heupov nar yawpov yawqlof-aer dzaw maqngeur la. Nar heulof-aer yawpov yawqlof-aer dzaw maqngeur mir-aer, saflar kurnoeq-eu yawbui lor laer lar tov lof kurtaq-awr nae aer ma. วันที่ 5 วันที่ 6 heu nyiq nan byanni-euq nar, guiqlanq dawq narhaq-awr saflar kurnoeq-eu yawbui janr guiqlanq sharcaw lor laer aqyawf ghaq yawf-awr dawq nuir nuir nuir-aer maqshar caw naeq nya-eu, shar caw naeq nya aryamq maqjav law hawr khawf nae ma, gar khawf yawmyaq mirnae lawr nar tsawrhaq khawf kharcuiv-eu de, kharcuiv-euq ngaq yar khof yar ghaq nga. Kharcuiv-eu aer ma teu nar heumyav maqtser par oe nar nga ciqnmr khof-anr jae noeq nya. Yaerbof jawr yaq lawr heumyavni jawr nga khoer nar teumirnae heumyavni oe paq laer tov noeq nya lawr ciqnmr khof-anr jae. Nar teumirnae oe nya taef-a nar nanr paw maqoe dan nya-aer nar khawf uqcif paw khawf oe-awr nae cawqcawq tafle nya mae laer kurcawq ma. Aerkhawf ni ngaq yar khof yar ghaq jeq ni jawr nar jawrduq jawryar jir arcuiv saflar nmr-aq saflar mae. Aerkhawf ni haeq teugar nae khawf mawrlar nga lawr. Aqdui aqkaqzaq jir ni-eu maef nga laer lawr, Miqyaer-anr baenae maef nga laer mawrlar nga lawr. Nar hawr nae วันที่ 5 hawr nae 6 nar beu saflar kurnoeq-eu yawbui janr nga lawr arlawr nar, วันที่ 4 lawr ngar laer yumqpaq-aer sharnoeq sharnoeq ya ngaeq nya jeq mirnae ngar nuingaer nar bawcoer tiq ghaq maqsiq. Ngar aqmyanluf nawmaf-anr bae aernaeq ma lawr, ngar nuingaer bawcoer laer ma laer arlawr. Nar arnavni bawcoer-eu laer nar ngaq nae maqjawr nar jir maqsiq nya ya arnavni baw-a laer lawr. Ghawqmya ghaq tiqpov nar khoerjeq janrnaeq laf-eu jeq janrnaeq laf nar laer aernae can gar nae khawf ngae byov ghae nae awqcan nya ghawqmyanr ka-ir nae hawr janrnaeq laer khawf ni jav ma nar. Aerkhawf arsaq saq-aer ngae iqbax sar pyaeq ma laer nar iqbax pyaeqnaeq laf myanr maqgar la arlawr. Aerkhawf ni ghawqmya pov ngae nar jir-eu laer pyeuflar nar ngaq-euq hawrjeq aer ma. Nar วันที่ 4 ngae nan nar aqkaq lor janr nga zaqnyiq iqbax sar pyaeq ma. Khanqgor aqkaq zaqnyiq, maqnga maqnga, khanqgor zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq laer le lawr. Haeq lawr haeq lawr nymr hawr aer-eu maqdan ni. Khanqgor aqkaq, khanqgor zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq aqkaq paw nae kur nar teu nar-aer tawmaf manr mir mya teu tsawrmyanr bae bar taef laef-aer nga siq. Aqkaq lor lawr, aqkaq lor ngaq mirkhanq baenae jawr-eu aqkaq oe uiq-awr nae aerma yawbui bui taf-eu arnan ngaq วันที่ 4 ngae nan nar de arlawr. Laer tiq mirkhanq tiq mirkhanq-aer aryamq bif-awr nae-euq tov lof-aer-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu lor, tiqdeuq nar guiqlanq dawqmaeq-eu jav-eu lor, maqngeur nar sarkir kamq jav-eu laf, aqnar yawqha yawf mirkhanq-anr bae aqjeq arjeq pyeuflar luf la laer tov lof khawfni, bisiq bikaq aryamq khawfni ngeur nga nar deuq ha, mawrmawf cawcaw taf mawf aernar khawfni haeq teunan khawfni muiq nga nar khoerngae nar, aer ma, smr marhaq khawfni jav ma laer tov lof aer mya lawr lawr. Ghawqmya jeq tiq nuikhanr yawshuif shuif laer ghae jeq janr dov laf mya. Tiq nuikhanr smq pov tiqpov nga aqkaq lor janr-eu nar teumirnae oe-awr nae cawqcawq taf le nya mae de lawr. Nar tiqbyan maqjawr le nya nga laer aqgeu nan oe-awr nya nya, aqgeu ngae oe nya nya laer khawf oe nya mae. Heumyav nan lafkhoer-aq pantaq-awr nae yawqha navluf-anr bae hageuf ma laer kurcawq ma lawr. Nar hawr nae วันที่ 8 ngae nan nar dzawjir-euq yawbui javlar. Tiq nuikhanr nar 100 ghaq dzaeqni dzawjir nga de lawr. Nar teumirnae-eu heugar lafkhoer bae nae ngar jir ni tiq ghaq, heugar bae nar ABS dzawjir nga lawr nga lawr. Nar aqjeq paq nga, aqkaqzaq lawr haeq teugar teungae nan nga, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr bae povtser yawmuiq nga. Aqkaqzaq khawf maqgar nga laer haeq teungae nan mawrlar de lawr. Nar teumirnae-euq ขอเพิ่มเสียงหน่อย ใช่เหรอคะ Teunav maqtser gurkhav le siq jir lawr. Ngar beu gurkhav maqlaer dur ma. Aerkhawf ni laejae mar de lawr. Nar, aer ma วันที่ 8 ngae nan nar dzawjir yawbui jav khoer, dzawjir yawbui khoer-aq yaerbof dzawjir yawbui aqmyanmyan siqnya luf-eu deuq nar beu siqnya nga lawr. Aerkhawf ni maqsiqnya deuq nar khawf maqsiqnya khawf ni jawr nar, yaerbof dzawjir-eu yawbui janr nga. Nar 100 ghaq dzaeqni dzawjir nga tiq nuikhanr tsawrhaq laer-aq teungae nan-aq aqmyanmyan ngae khawf 1000 ghaq dzaeqni oe la lawr. Nar tiq nuikhanr marjaq armyav ghaq oe paq maqsiq laer noeq mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer laf lafkhoer anaeq-awr heungae nan Miqyaer yawshaef khanqsaer tiqbyan tiqlof za mae laer tov jan ma lawr. Nar teumirnae yawqha navluf-anr bae oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf le-awq laer khawf kurcawq ma lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq jawr ya teu, or aqjox-aer nga laer tiqpov hawsher laer khawf ni oe nya taef-a lawr. Nar kharnawba saqlaqma burdawq bisiq bigaq-eu gar ngaeqtaq-euq gar khawf ni bi haw ma. Nar aqjeq aerjeq jav nga laer lawr, arsaq saq-aer ngar bi haw ma. Aerkhawf ni nymrcif nar, aer ma, nymq-mr tiqpov par bi haw nar aqcuiv laer par kar ir nga lawr. Yawqha aqgeu bae jawr nae hawluf le laer khawf ni aer lef-awr, yawqha tsawrmyanr jeq laer kur le laer-awr aer nya. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrmyanr teugar baenae haw-eu lawr. Teugar tae haw laer aerkhawf ni arcuiv yawshaq mya. Baqsar pyaeq ma lawr. Teugar tae haw-aer nar khawf, cuife tae haw-aer nar khawf arcuiv yawshaq mya. Nawq-eu tsawrmyanr lof-anr boftaq-euq maqngeur mirnae lawr. Arlawr tiqdaq nar tsawrmyanr boftaq ngar boftaq. วันนี้สวยมากเจ้า ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรให้เลย ไม่มีตังค์สักบาทเลย Guiqlanq ma, guiqlanq ma, guiqlanq ma de. เวลาพูด awqsoer hmq nga ขอเพิ่มเสียง ขอเพิ่มพลังหน่อย สวัสดีครับคุณครู กลายเป็นคุณครูซะแล้ว Seqyaq ma, seqyaq ma laer mya. คุณครู pyeuf-ir ngaq jeq lawr. คุณครู คุณครูก็คุณครูค่ะ ดูอยู่เกาหลีครับ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ Aqkaqzaq jir ni-eu, heugar yawf tiqcan taef maqjawr ni-eu yawqmir yawqhawq-anr bae irdov irdov-aer muiqlar perlar gar yamawr luf-a lawr nar, Aqkaqzaq khawf maqteq nga laer mawrlar mir-a lawr. Ok, mar nymq-mr laf-anr taq jawr yawqha navluf-anr bae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae tiqpov par hageuf maqsiq-a lawr. Yawqha navluf laqkhaq caer jawrmuiq jawrshar dov-awr nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ngae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae ghaq lanq naeqlaf taef-a laer noeqtmq ma-a lawr. Nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-awr nar, Yeqsur murjur jur gar yadaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae-a lawr. Nar pardmq jir ni-eu yawf heu hmq geuf tsaflar-eu laer maqghae-a lawr. Aqjeq mirnae nga nar, pardmq hmq nar nymq-mr Miqyaer ghoer mr zaqguq-anr baenae geufluf le lawr. Nar aerkhawf ni ngar deuvma nyiq teugar bae ghaq zalar nya. Nar, aerma, heugar povjeuv ir-awr nae aqgeu hmq geuf paq nga laer haeq tiqpov taef yur nae lar paq-aer lawr nar, heupov nar tiqpov taef dzaeqlar mirnae aerma khar nar jawr khawf parya naq mirnae lawr, har nar jawr bae maqya dzoer nga taef jeq mirnae nga nar, awqsoer aer-eu lof-aer yawbui jav mirnae-a lawr, yawbui buima jav mirnae-a lawr. Nar saqlaq lor deuq maeq-eu gar bi narhaq le khar nar jawr-a lawr, ngaq ha maeq gar maqngeur, saqlaq lor deuq maeq gar lawr. Ok, mar nymq-aer haeq gar maqle-awr minav-aer tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar ma-a lawr. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de nymrcif ngaq ha heu-anr sharnoeq hawma aryamq lafkhoer, Miqyaer nawr ngaq ha-anr ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf, ghaq pyeufnaeq laf. Aqda Miqyaer ngaq ha nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr, ngaq ha tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf-awr nae, khoer-aq ghaq yurgeuf khoer-aq nawq-euq lafkhoer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Heu aryamq lafkhoer zmq-awr nae Miqyaer ngaq ha laqkhaq caer jawrmuiq jawrshar dov-eu jeq khawf ni nawr parbi naeqlaf siq lawr. Nuisar of-eu jeq khawf nawr bar shaev ka naeq siq lawr. Aqjeq mirnae nga nar, ngaq ha ghawqmya pov nuisar maqza nya. Mawrdo jawrshar dov gar dur khawf ni, aerkhawf nuisar maqza ngeur nar khawf mawrdo-awr khawf deuq-awr jawrshar maqdov khawf pyeuflar nya mir-a. Teumirnae aerkhawf ni haeq heu aryamq zmq-awr haeq gar yajawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf gharduq nawr lafkhoer naeq ma. Miqyaer nawr aqyawf ghaq yawdaef shir ghanrcae jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif Yeqsur murjur jur-eu gar yadaq garkawv tafler-awr nae, ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mya. Nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf. Ngaq ha murjur jur-eu jeq-anr baenae aqjox-aer daq nya-awr aqjox-aer yahaw-awr hawkhaeq aqjox hawnya-eu la laer nawr par maeqnaeq laf siq lawr. Yeqsur Kali murjur jur-eu gar yadaq lof-aer ngaq ha jir aqjox daq nya paq nga laer Miqyaer nawr par maeqnaeq laf. Nymrcif danqbae-awr ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr jawr par sheuqghae naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Narlar ma-aer nymrcif ma-aer haeq gardeuq-anr baenae danqbae ma lawr. Deuvma nyiq lafkhoer-a de lawr nar, tiqpov paq-aer maqsiq heu hmq geuf tsaf lar laer nmr maqngeur-aer khawf ngar hmq zale mirnae yurnaeq lar ma lawr nar, yawawq laer nar ghawqmya-euq yawqghaq navluf ghovshaw nya paq-aer ghae-eu garkawv tafler la lawr nar. Teumirnae-euq Yeqsur murjur jur-eu gar yadaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae lawr nymrcif danqbae ma de lawr. Ardanqbae-eu dawq laer danqbae nga. Iqbax dawqtawvluf yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq maqngeur nar, maqhageuf-eu garnae bymq dov laf-euq mae. Yeqsur aqdui yadaq-eu murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr daq haw-euq mae. Aerkhawf, iqbax tiqpawf-ir maqmr-a. Lawr nar teumirnae haeq gar yaerbof tiqtsanr nga Heqbyaer sanqbof deuvma oeq deuvyaq tser ngaq lafkhoer-anr bae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq-aq, aqdui-euq baqda, aqdui-euq gharduq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf aqdui lof-aer yawqdzer dzaq-anr navluf murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax tiqpawf-ir maqmr-a. Lawr Heqbyaer sanqbof lafkhoer bae heulof boftaq nga. Yeqsur garkawv-anr tafler-awr nae aerma murjur jur-eu gar tafler-awr nae nar aqdui siqnya taef aqyawf ircuf shawr nae dzardzaq sheuq-awr nae aerma iqbaxlaqsaq-anr bae cawq-anr guiqlanq shar-eu aryamq lafkhoer, khoerngae yamq lafkhoer lawr murjur jur-eu smr jeq khoerjeq-anr bae nae khawfni anrler keuv ma nar aerkhawfni khoergawr deuq taef khawfni ngaeqngae jawr laer awq maqngeur. Murjur jur-eu gar yadaq nga tiqjawr ardanq baelar-eu iqbax teu hmq nae danq aqjeq mir baelar nga aernar, iqbax dawqtawvluf-aq, yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu gar nae danq baelar nga. Maqngeur nar yawqha yawqha pyeufluf-eu jeq-anr bae nuikhanr maqshir-eu jeq-anr nae danq bae-awr nae pyeuflar nga. Aqdui ya sharnoeq khof lef-eu nar, aqdaq hawr nae erbav-anr bae nae sharnoeq khof lef nya nga. Nar yawnyaf khoer aqjeq nga laer nar aerma, saqdaq nae aqsurghaq nga laer bi tser mr-eu gar yawqha maqsiq nya mirnae, arsaq saq-aer nya coq-ir-awr nae iqbax pyeuflar nga. Arlawr nar teumirnae iqbax-euq dawqpae dawqpur-aq yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya maqngeur nar yawqha pyeufluf-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-euq gar nae dovlar-euq nga laer haeq deuq gar deuq nae khawf aer nya-eu nga. Arlawr nar teumirnae haeq gar par tsaf-aer nar, Yeqsur murjur jur-eu gar aqdui yadaq-eu lof-aer yadaq-euq mae laer aer-eu heu, aqjeq aqjox-aer yadaq-eu gar aer-eu la? Aqdui nymq-eu sharnoeq-eu nar, Yeqsur jir aqduimaf lof-aer yadaq mae laer nar, aqjox daqgaq-aer nga maqngeur nar ngar murjur jur aqjeq daqluf nya laer sharnoeq caw haw de. Arlawr, aqjox yadaq gar aer-eu la? Yeqsur aqdui lof-aer yawqha aqsurghaq le laer yawduq maqbi baw ni tser mr haw-euq murjur jur-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Yawqha aqsurghaq le laer ngaer-awr maqjan-eu heu-aq, iqbax hawr-eu murjur jur-eu dawqpae, dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur pyeuf-eu mae. Morseq heu-euq baqdanae sarjax mirtsaq-anr maqya urler-aq. Arlawr, nar teumirnae haeq gar aerma, murjur jur gar tafler-awr nae nar, Yeqsur aqsurghaq le laer bi tser mr-euq khoer hmq bae nae nga lawr, nyiq kawv byanni nga. Nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf ngeur nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf ngeur nar laer aqyawf bi aer maeq lawr, ngae yamq lafkhoer. Nar teumirnae-euq haeq teugar khawfni ngeur nga. Nar Morseq-anr bae jir arcuiv par aer keuv ngeur nar beu, Morseq jir ni-euq aqyawf aerma, aqyawf lof-aer nuinanq nuiyu-anr nmr maqjawr-a laer aertaq nga. Aerkhawfni aerma aqyawf jir ni-eu tiqhae tiqyamq lafkhoer-anr bae nae, aerma, tiqhae tiqyamq lafkhoer-anr bae nae taef de ngaer-awr nae maqngeur nar yawqha yawduq maqbaw, aerma, yawqha pyeufluf-eu jeq-anr marnyaef taeq zif taq-euq mirnae haeq khoerjav lafkhoer baenae, aer ma, Miqyaer nae khaer-eu dawq-anr bae leur-euq nga lawr. Awr lawr nar, khoer-euq baqdanae sarjax-euq mirkhanq-anr maqya urler nga lawr aqyawf lawr. Awr lawr Kaqnav mirkhanq-anr bae maqya le-anr nga lawr. Nar, haeq gar baenae parhaw tsaf ghae-eu ngeur nar, Miqyaer nae aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq maqbi zani lavtsoeq lar nya-eu jeq pyeuf nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf lafkhoer tiqghaq nav maqjan-eu mirnae yawdoer anrlar-awr, daefluf-eu Miqyaer-anr nae ghawq-ir nya-eu bawqmr. Aqlawr, Heqbyaer sanqbof deuvma 3 deuvyaq 12 lafkhoer mae nae, yaerbof aerluf aqdui yanr yanr-aer yadaef nga. Aqjeq mirnae nga nar, murjur jurlar-eu jeq jav-eu mirnae, ghawqmya pov murjur jurlar-eu khoer-aq, aqgeu jeq baqda barnae jurlar nga nar, nawq ngaq lafkhoer-anr maerjuir juir-eu jeq-eu baqdanae murjur jur-eu jeq jav nga-ir laer lawr. Aqyawf murjur jurlar nya nga nar, teumirnae-euq murjur jur-eu jeq khoer-aq, nawq-eu ngaq lafkhoer baenae maerjuir juir-eu jeq jav-eu gar baenae gheu ngeuq lar-eu ngeur nar, pafler nya-eu nga. Nar teumirnae, nawr ngar yawkhav khav-aer yanr yanr yadaef nga. Aqjeq nga aernar, maqyanr ngeur nar, Heqbyaer sanqbof heugar aer-eu, maqyanr ngeur nar, Miqyaer-anr nae ghawq-ir nya-eu bawqmr jeq. Nar teumirnae-euq nawq-eu ngaq-eu daefzir yanr yanr-aer yawkhav khav-aer yadaef nga. Maqyanr ngeur nar, Miqyaer nae ghawq-ir nya-eu nga. Aqlawr, khoer-aq aqjeq nga aernar, murjur jur gar tawvler ngae tiqjawr, myavmyav ni-aq, maqmuiq maqshawr, maqmuiq maqdzaq-eu jeq. Aerma, aqdui ya aer keuv ngae tiqjawr, aqgeu jeq maqmuiq gar aer, aqgeu jeq maqmuiq maqdzaq gar aer, aqgeu jeq maqmuiq maqdawr gar aer, maqdzaq maqdawr gar aer nar, aqdui sharnoeq taf tir, jirbaq mae nyir, ya hawq ya pir ya mar ya teu mae laer noeqtaf tsaq mae. Teujir ni-eu, aqlawr, teujir ni tsaq mae nar, aerkhawf ni teu jav-eu baqda barnae iqbax pyeuflar nya nga laf aernar khawf, aqdui nawr ngar haeqnymr aerluf heu maerjuir juirluf-eu jeq jav-eu ngeur nar, haeq khoer-aq murjur jurlar-eu jeq jav nga. Nawq-eu lafkhoer bae maerjuir juir-eu jeq maqjav nar, yawjeq maqjeq ngar jirbaq maqdawr nga. Ngaq maeqshi jirbaq jav law hawr khawf, ngaq gharduq-aq murjur jurlar-eu jeq maqpyeuf-a khoer-a. Aqlawr nar teumirnae-euq nawq-eu ngaq lafkhoer-aq jirbaq dawr mawf nya, jirbaq dawr khawf le ngar heulof ghae lof dawr haw mawf nya aernar, jurlar jurlar le gar jav nga laer tov lawr pyeuflar shawq nga nar teumirnae, jirbaq jav teu iqbax mar maqpar bi jav ni aqjeq par bae laf laer lawr, tov khawf maqngeur nga. Miqyaer khar baetaq-eu jeq navluf tiqjeqpaq gharduq gardanr bi tsoeq-eu laer baetaq nga lawr nar, aerkhawf ni tsawrhaqzaq teu Miqyaer aqsiq tsawrganr bifnaeq-eu teu lawr, maqngeur-eu dzerdzaq-anr khawf zmqlar nya nga laer teugar nae mawrlar nya nga. Nar teumirnae-euq nawr ngar yawkhav khav-aer yayanr nga lawr nar, ghawqmya pov laer uvkaq taq naeq-eu maqngeur nar, hawsav taq-euq tsanq-anr baenae maqjawr ngeur nar, yawjeq maqjeq yaerdeuq khawf nymr-anr bae ya aer keuv ngeur nar, zaq heugar jawr deuq yaerbof tsawrhaq heugar jawr deuq aer ma, heugar-euq nae uvkaq uvlanr naeqtaq-awr hawpir naeqtaq luf-eu mirnae, tiqdeuq-aq nar, aer ma maqhaw pir nya-euq khawf jawr mir-a aer lawr. Aer ma jan khoeq khoeq-eu aqjeq khawf jav ganq mir-a. Aerkhawf ni khar ghae nya ghae nae, heugar nar, aer ma hawpir naeqluf-eu Miqyaer-euq yaerdawq nae hawpir naeqluf-eu laer aer nya nga. Aerkhawf ni aer-eu lof-aer nawq ngaq lafkhoer maerjuir juir-eu jeq anr-eu ngeur nar, aer ma murjur jur-eu jeq-anr mae pafler ngae, ghawqmya pov Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu, ghawqmya ghaq Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-eu jawrganq mae heugar jir-eu. Nar teumirnae jawrtsanq-anr nae jir khawf ni ir nga, nawr ngar jawrluf-eu tsanq-anr baenae, nawr ngar jawrluf-eu, nawr ngar cawqcawq luf-eu cawqdeuq-anr nae khawf ni ir mae. Aqlawr nar teumirnae-eu, aer ma ghawqmya jeq yayanr mir-a. Aqlawr nar teumirnae par haw-ir tsaf nar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq-awr, Kali naeq-aer gm-eu mirnae, za-euq ghaq-anr ghoe-awr nae maqngeur nar, naef sanqpaq murjur jurlar-eu gar tiqghaq-iq maqmuiq-aer, maqmuiq-aer, tiqghaq-aer yawmuiq-aer maqghaqler nya-a. Aerkhawf, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq-awr, Kali naeq-aer gm-awr deuv nar, deuv ghaq nya-eu mae. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvyaq 13 lafkhoer bae teulof-aer aertaq-anr, nawr ngar maqghaqler coer-a laer teulof-aer aerluf mya. Maqghaqler coer nya, tiqpawf-aer maqghaqler coer nya. Tiq aqjeq mirnae, nawr ngar tsawrhaq pyeuf-eu heu nuikhanr jav nya le nawr, awr, nawq-anr ghae tov ghae mya laf. Nuikhanr jav nya, yawqha geufmawf-eu jeq aernar, tiqdeuq navmaqjeq ngar khaqghae nya gar nae zanya ni gharduq laejae ma laer lawr. Tov lof jav lar nya nar, khaqghae nya gar nae ngar janrmawf lof-aer yajanr ni laejae ma laer lawr. Teunar maqyanr ngeur nar, Aerma nymq-mr aqdui ha kaq-awq khawf jar ganq mya, yawqha nuima-anr maqlar ngeur nar, arhu tiqpov taer khawf kov saef nya maqsiq, tiqpov taer khawf lavsaef nya maqsiq khawf javlar nya. Nar teumirnae-euq, murjur jurlar-eu teu baqdanae-eu, ghawqmya pov tsawrhaqzaq-eu daefzir ghawqmya ghaq armyav ghaq armyav, armyav ghaq laer taf-anr maqpar aer nya nga arlawr. Armyav ghaq nga saqdaq saefdzae-eu arlawr, saefdzae shaw-euq. Nar teumirnae nawr ngaq-eu daefzir haeqgar hmq aryaer huiq nga. Khoer-aq, nawr ngar aqsur ghaq le laer lor hmq aryaer huiq nga. Iqnan aqdui Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-a. Nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu heu, ghawqmya pov yatir ngae yatir ngae, aerma, dzeurlaf ngae lawr dzeurlaf ngae yatir ngae teu nar maqsiq nya. Safdawr law nya Kalizaq laer aernar, aqjeq mir law maqsiq, aqjeq mir safdawr maqsiq. Guiqlanq shar ngae khawfni safdawr nya nawr hawq dzaq-aer guiqlanq shar ngae khawfni lawr. Nae kuqtsaf gaka-eu geuf-awr nae tiqhaeq taer myavnuiv tiqmyawf taer guiqlanq shar khawfni jav haw. Maqngeur nar-awq ni safdawr mirnae maqshar khawf jav haw. Aqjeq mir tov ghae ngaq teu laer nymq sharnoeq khof nar, ngar janrluf heu aqjeq mir janrluf nga laer maqsiq duq mirnae, yawf-aer aer ngae ngar aqsur ghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, maqsiq duq mirnae, aqyuif nyir deuq tov maqbi pyeuf mawf nya. Nawr guiqlanq shar-eu teu-aq, guiqlanq shar-eu laer aer myav lawr dawq teu dawq taer guiqlanq shar, guiqlanq bif-eu laer maqaer nya-iq, arlawr, bi bif-eu laer maqaer nya-iq, guiqlanq bi shar-eu laer teulof aerluf myav lawr. Nar teumirnae, aryaer huiq-eu jeq-aq, nawr ngar Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer arsiq nya nga. Yaerbof Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvma 13 lafkhoer-eu, nawr ngar aqsur ghaq le laer maqsiq duq ngeur nar, naef saqdaq naeq-aer deuv aer-eu teu-aq, yawmuiq-aer deuv ghaq nya-eu laer aer-eu teu-aq, maqpyeuf ler nya nga. Maqpyeuf ler nya nga. Aerkhawfni aqgeu ngae maqkaq, nawr ngar Miqyaer nae cawqcawq-eu lafkhoer ngar heu aqsur ghaq le, Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer de, ngar aqsur ghaq le nar ngar ardeuv laer lawr tov maqngeur. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le, Miqyaer ngaq-anr aqjox-aer kurnaeq laf-eu la? Ngar Miqyaer-euq maeqshi aqsur ghaq pyeufle. Haeq hmq siqduq ngeur nar, nawq ngaq-eu daefzir heu murjur jurlar ngae, deuv ngae, guirdeuv yadeuv ngae, guiqlanq saflar paw guirdeuv yadeuv, nuinoeq guirdeuv yadeuv ngae, nuima guirdeuv yadeuv ngae, deuv ghaq nya nga. Tiqbyan tiqlof, aqdui ghawqmya pov laejae haw mya, ghawqmya garkawv-anr tafler-awr nae, ghofdeuv pi ma, laejae haw ma, ghaqsar haw ma, sardov haw ma, aqcawq-anr bae khawf ghaqsar haw ma, janrhaw jir khawf jav mya, arlawr, nar, hov maqpyeuf ler nya khawf jav. Aerkhawfni nawr ngar Kali lafkhoer aqsur ghaq le, arlawr, heugar guirdeuv deuv laer ngae tiqjawr, aqcawq naeq-aer taq-aer siq, yawqha-anr yawqha-anr naeq-aer aer-awr, maqmuiq-eu dawq maqya ngaeq ni, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr maqya haw ni, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr maqya mrdov shardov le ni, maqmuiq-eu laer aer ngae aqdui nawr ngar siqnya luf mya, maqmuiq aqgeu jeq nar mr nar maqmuiq-a laer nawr ngar siqnya luf mya-awr. Dawq ngaeq-aer jir aqcawq-anr deuq ler paq-aer, aqjaf jaf-eu, aqcawq-anr aqcawq garkawv ja doer-eu, teu maqya ngaeq paq-aer guirdeuv deuv taer khawfni, arnavni laejae paq nya. Ngar aqcawq garkawv maqpar ngaeq ma li laer taef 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 nae khawf, hawr ngae baq ngaq janr haw ma. Yatir ngae lawr, kamyaf maqpar ngaeq ma ngaq ha laer lawr. Kamyaf laer lawr, tov-aer nga laer kamyaf ngaeq haw maqde lawr. Nar nymq-mr keuvlar ngae, ngar jir kamyaf ngaeq haw tsawrhaq mya laer sharnoeq khof-ir ngae, ngar jir ngaeq haw mya khoer beu laer lawr. Kamyaf laer ngae maqmuiq-eu dawq aer ma, tiqdawq ngaeq khawf jeqya dawq-anr, tiqdawq ngaeq khawf, nyiqdawq ngaeq khawf jeqya anr laer lawr, tov lof ghae lawr. Aer ma, tai tsawrhaq teu-aq, maqmuiq dawq laer nar aqgeu jeq khawf yurlaf-awr nae maqmuiq dawq laer ngaeq pyeuf taq-awr nae, tov lof zmq ma, nar ngar jir tov lof zmq haw ma. Aer ma nar heugar jawrle-awr nae hawr-eu, maqngaeq ni tov lof pyeuf-ir taef-a siq. Nar nymq-mr ngaeq-eu aer ngae tiqjawr laer tov pyeuf-ir ma. Nar khawfni aer ma, heulof-aer ngaeq tsawrhaq nae tiqpawf maqcawq taf nya nya laer tov-aer khawf maqngeur, arlawr lawr-aer muiqlar taef-a. Heulof khoer gharduq taer khawf guirdeuv yadeuv laer ngae, ngaeq khof-ir mya mya pov-awq ngaq gharduq khoer. Aer-eu ni iqnan keuvlar ngae, khoer ngaeq khof-ir taq-aer siq ngaeq-eu laer aer ngae, haqmaer khawf maqdov le mawf ni pyeuf-ir-euq haer teunar keuvni Miqyaer janrnya nga. Nar teumirnae heunar yawjeq majeq garkawv taef-a. Heunar ngar dawq ngaeq-eu garkawv nga. Nuinoeq-eu garkawv lawr, nuinoeq heu Khaqmae bae ngaeqdov lef-eu jeq-aq, nuinoeq nuima lafkhoer anr nae ngaeqdov lef, tmr dov lef, mr dov lef nga khoer. Teumirnae nuima lafkhoer bae noeqlar-eu jeq-anr nae guirdeuv yadeuv gar nae-aq, aqma ma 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 laer lawr. Guirdeuv yadeuv gar nae-aq, aqjox ghae-awr nae yawmuiq jeq sharnoeq nya paq nga. Aqjox ghae-awr nae heujeq puq le ngae, yawdoer jeq-anr aqter maqngeur-eu, aqjox ghae-awr nae yawmuiq jeq-anr aqter sharnoeq nya paq nga laer laejae heu taef khawf shaqsaef mya. Nar teumirnae aerkhawf iqnan aqdui guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf nga laer aqjeq mirnae aer nga nar, Yeqsur Kali aqdui-anr cawba nya. Tiv garkawv tmq laer keuvle shaw-eu nar, ngaq-anr baenae maeqnaeq laf khoer lawr nar gardanr yawcoeq nya. Tiv Miqyaer-awr nawr aqjeq laer sharnoeq nya garkawv teukawv-anr bae laer lawr. Yawjeq majeq, lokeu coeq ir-euq ngeur nar, lokeu coeq ir ngeur nar, Miqyaer-awr nawr garkawv leukawv-anr bae aqjeq laer sharnoeq le maqngeur nar, aqjeq mirnae ngaq-anr dov bipyeuf lar-eu teulof maqngeur. Heu nar beu tiqkawv yawmuiq paq-aer ya sharnoeq ngeur nar le, Miqyaer-awr nawr aqjox sharnoeq nya garkawv teukawv-anr nar, tiqhaeq ya narhaq nga lawr, Miqyaer aqjox aer nya. Nar Sanqpaq Yeqsur nawr aqjox-aer nmr, ngaq-anr bae ngeur mae laf, tsaq mae laf, heulof janr tsaq mae laf. Heu-aq gardzaq garkawv tiqkawv yurlaf nae mq nar, aqbar mawrlar paq-awr maqaer nya nya-awr, aerkhawf ni heu dzerdzaq-aer ma. Yeqsur Kali nawr aqjox-aer aer le teukawv-anr laer lawr. Nar Yawshawr Saflar-awq, nawr ngaq-anr bae cawba de laer lawr. Awqshoe Aqda Miqyaer hmq bae aer beuq nya. Aqda Miqyaer-awr nawr aqjeq laer aer le laer teu narhaq nga-eu. Sanqpaq Yeqsur nawr aqjox-aer sharnoeq nya laer lawr. Nar aqjox-aer aer le laer lawr. Nar, awr, barsar pyeuf ma. Miqyaer-awr cawba naeqlaf laer-eu teu dzerdzaq bae teu ya le nga. Sanqpaq Yeqsur nawr aqjox sharnoeq nya. Yawshawr Saflar-awr nawr ngaq-anr bae cawba naeqlaf de laer lawr. Gardzaq garkawv dovlar-awr nae Miqyaer-awr nawr hae ngaq-anr bae cawba naeqlaf-awq laer sharngae tiqjawr aer ma. Aqdui arlawr arlawr-aer tiqtiv sar tiqtiv heu nar maqjanr jawr-eu nar jir janrnya laer khawf maqngeur nya de nawr. Tiqpov taef keuvle shaw-eu nar, aqghoer aqjox pyeufle-a ler, ngaq-euq daefzir bae ngaq-euq bae yawjir bae aqjox pyeufle-a ler. Teulof-aer aqter ngaeq paq dm nya-awr aqdui daefzir bae-awr, yawqghaq nav-euq tov ghae mya myaqmyaq nya. Aerkhawf ni aqdui guiqlanq yawdzanr baqda hae heulof pyeuflar nya nga laer mawf geuf le. Yeqsur Kali lafkhoer danqbae-awr nae yawqjeq dzaq-anr navluf Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq nga Miqyaer. Nar nymq sharnoeq sher, nawr Miqyaer-anr gaq mya laf? Ngar Miqyaer-anr gaq ma laf? Laer lawr, ya sharnoeq lar nga aqdui daefzir. Nar teumirnae-euq hae khoerngae tiqjawr Miqyaer saqsaq lar ngae yawqjeq dzaq-anr navluf yawmuiq jeq bidov lar laf. Nar heu-aq ngaq daefzir-anr nae sarkir kamq-eu jeq ghawqmya jav mya Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq dzaq-anr navluf yawqjeq navluf gharduq yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq mae. Nar teumirnae ghawqmya kawv yurlaf yurlar ja nar aryamq mae jirsawr nga nar teumirnae maqpar ma. Aerkhawf ni ngar sarkir kamq-awr aer ma, aerpeuq ma. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq yawqjeq navluf gharduq Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae. Jan kar-euq jan-anr nae hageuf kar-euq lawr, tiqjeqpaq pyeuflar-euq teu aqjeq mirnae nga lawr. Yawjeq majeq jawrshar maqdov lar-euq ngeur nar, aer ma, jawrshar maqdov lar-euq ngeur nar, Miqyaer ngaq-anr bae, hae, heu nar nuinoeq yawkawr kawr-aer binoeq gharduq aer ma. Miqyaer ngaq-anr ghaqnaq binaq mawf-eu, mawrdo heu maqghaqler nga de laer aernaeq luf-eu aryamq pyeuf-awr, Miqyaer lafkhoer ghaqnaq yur, Miqyaer-anr bae nae ghaqshar, Miqyaer-anr ghoe guiqlanq bishar aryamq nga. Nawr sharnoeq haw. Hae khoerngae yamq par dzeur ir ngeur nar, Miqyaer ngaq-anr bae nae, heu tov lof dovlar, paqma dir paqma dir nawr jan haw, nawr guiqlanq shar haw de, arlawr jan lafkhoer de. Teumirnae aryaer huiq jeq-aq, nawr ngar aqsur ghaq le. Hmq aryaer huiq nga, arlawr. Paq-ir tsaf ghae ngeur nar, naef Saqdaq Yeqsur-anr yawqhar yawqha siqnya nga laf laer tser mr haw-euq garkawv. Tser mr haw aqjox nga, murjur jur-eu-aq, aqdui-anr tiqjeqpaq yawmuiq maqngeur nar, murjur jur-eu-aq, aqdui-anr tiqjeqpaq yawmuiq maqngeur nar-aq yawdoer bimawr lar-eu laer tser mr haw-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Haer, tov laf laer lawr. Aerpaq dur mya lawr. Murjur jur-eu teu aqdui-anr baenae yawmuiq jeq nga laf, yawdoer jeq nga laf laer bimawr lar-eu gharduq pyeuf-eu nga. Aqjox-aer, aqdui-anr yawqha aqsurghaq nga laer bimawr duq mawf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqsurghaq nga laer bimawr duq mawf-eu mae. Aqjox nga nar, micaer siqtaf-eu khaqlo-anr sharnoeq haw. Micaer siqlo-aq, micaer-anr lavcawv-eu laer maqngeur-a. Micaer-anr siqtaf-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Ghawqmya pov murjur jur-eu jeq teu jir ni micaer siqlo lof-aer pyeuf nga. Ghawqmya pov micaer heukawv siq-ir ngae, ngaeqkeuv taer khawf sheuqkuq kuq lar nya. Aerma, deuqler nga micaer hmq bae. Deuq-a deuqler nga, lor siq hmq-awr deuqler nga lor deuq. Micaer-anr nae khaqlo-anr bae aer keuv nar de lor. Siq nar, micaer hmq deuqler nga, deuqler-awr nae yawtaf taflar mae lor. Arlawr, khoer-aq, micaer siqlo khoer-aq lavcawv laer maqngeur-a. Aerkhawf, lavtaf-eu lavmuiq naeq-eu laer pyeuf nga. Arlawr nar teumirnae aqdui daefzir mae murjur jur-eu jeq keuvle ngae khawf, ngaq daefzir mae bimuiq lar mawf mir nga teu-aq laer aqdui ya haw nya lar nga de. Arlawr aqjeq mirnae nga nar, muiqmuiq doer doer haeq teugar nae dovlar nga de. Arlawr, murjur jur-eu heu khawf aqdui-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, aqdui-anr lavmuiq-eu laer keuvle-eu mae. Miqyaer aqdui-euq gharduq ardzaeq maqbi dzeur ni bibuq-ir-eu garma khawf bidanr-eu mae. Arlawr, aqdui ghawqmya pov, murjur jur-eu jeq keuvle nya ler laer lawr, lawqhaw jeq keuvle nya ler, tser mr haw jeq keuvle nya ler laer ngae tiqjawr aer ma. Ngar nmr maqpar dzeur-ir mya laer lawr, maqpar dzeur-ir mya, par dzeur-ir mya laer. Aerkhawf ni Miqyaer aer nya-eu, aqdui buq-ir nyani gharduq garma jav mae jeq, garma jav mae laer aernaeq luf mya. Garma jav mae de, nawq-anr baenae maqdaq coer keuvni ngar nawq-anr maqbif-ar nmr-awq laer aernaeq luf nga lawr lawr. Aqgeu deuq-anr bae nga nar, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuvzaq 13 bae nga, ngar maqpar paw ma de-aer lawr khawf ni guirnaeq ma. Nawmaf-anr keuvle-eu teurle-euq yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqya maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-ar. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Ghawqmya pov armq par dzer mya nga, tov ya hageuf mya laer lawr, javlar mya lawr, arlawr. Ngar mqpar baeqler mya, mqpar baeqler mya, yadawr mya lawr. Mqpar baeqler mya ngaq aqcawq garkawv ya ja doe mya. Mqpar baeqler mya ngaq maqmuiq-eu jeq ya noeq mya, maqmuiq-eu jeq ya ngaeq mya laer lawr. Tov lof pyeuflar nya nga. Aerkhawf ni, Miqyaer-eu, tov maqngeur-a nawq. Aqdui muiqdzaeq-eu jeq bidov larni gharduq pyeuf nga. Khoer-aq, aqdui-anr bae garma shardanr nae aqyawf kawv aqyawf jav nga garma dov-ir nya nya. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer aer beu, nawr ngar garma dov-ir nya nya jav ma laer lawr. Teumirnae jan kar-euq jan-awr nae Miqyaer-anr bae tanqsar sarhur guiqlanq shar-eu heu aer ma. Aqyaer huiq nga arlawr. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, maqbi lavcawv-aer bi lavcav-awr, maqbi lavmuir-aer bi lavmuiq le laer nar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, ghaq hawr-eu baoq zaq-eu mae laer siqnya-eu heu-aq, murjur jur lar-eu gar nae buq-ir-awr, Saqdaq-anr ghaqler-euq garma pyeuf-eu mae. Maqtaeq deuvma 4 hawr-eu Lurkaf deuvma 4, deuvma heu nyiq deuv luf-eu lafkhoer nae, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Aqda, Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur smr jeq jur-euq gar nae, nyiq jeq-aq, naef Saqdaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqyo ngeur nar, nyiq jeq-aq de, smr jeq jav nar nyiq jeq-aq, Nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar de laer lawr teulof aer nga yawq. Heu-aq, naef Saqdaq Yeqsur-anr yawqhar yawqha siqnya gar, siqnya nga laq laer tser mr haw-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr Saqdaq hawsher Yeqsur-anr deuq teunav ni janr-ir peuq gar yawq. Aqjeq mirnae teudawq ngaeq-eu nga laer siqlar nga nymr pav-awr. Aqdui hawhaw taef lawr, video baenae myaqmyaq nar video haw nga lawr. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nga nar kaqmur lar pyeuf-awq. Khaqlo teu kaqmur lar pyeuf-awq laer aer tiq mq nya. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nga nar laqgar nae cawqka ghae-awq laer aer-eu tiqdawq laer jav mae lawr. Aqyawf dawq yawf teu dawqtsuif yawduir ma-aer naf nga nawr. Naef saqdaq aermawf-eu geuf-eu nar, nawr yawqha yawduq baw ngar laq laer tser mrluf-eu aryamq pyeuf nga. Aqdaq-anr nae Erbav-anr bae parya hawkhof-ir-eu ngeur nar, ardanq bae ngae, Miqyaer Aqdaq-anr nae Erbav-anr bae aqyawf shaevdzeuf bae-anr naeqtaq mae, Miqyaer-anr durni baetaq-euq mae. Aerkhawf, saqdaq lar-anr nae aer-eu, nawr teudzaq nar Miqyaer lof durlar mae laer lawr. Aqdaq-anr nae Erbav teuhmq-anr nae siqlar nga, yawqha yawqha maqsiq nya-anr nga laer teuhmq nae siqlar nga. Ngar Miqyaer lof-aer durluf ma lawr laer maqsiq nya nga yawfnyaf. Maqngeur nar khawf nuikhanr maqshir-eu nga yawfnyaf deuq. Heulof pyeufluf-eu taef maqngeur, Miqyaer lof-aer durlar mawf nya laer lawr. Nuikhanr maqshir-eu mirnae teulof pyeuflar. Teumirnae iqbax-euq dawqpae duqpov-aq teuhmq-anr nae lar nga nar. Nar teuhmq-anr nae lar-eu mirnae, nawq-eu ngar haeq teu aqyaer huiq-aq, ngar aqsur ghaq le. Teu aqyaer huiq nga, nawr aqsur ghaq le. Teudawq-anr baenae ngaeqkeuv nar ngaq ha yaerbof jawr ngae noeqdov lar nya. Tiqkawv lar yaerbof jawr khoer ngaq ha-euq nanqshaev oe laf lawr aqyawf lawr. Nanqshaev oe-euq khoer aqyawf aqda lor beu maeq nga lawr. Aqda saqlaq lor, ngaq ha aqda laer kur deuq heugar jawr deuq aqda laer, aqda laer taef kur laf lawr. Saqlaq lor-anr bae aer ma. Nawr aqsur ghaq le, nawr aqsur ghaq le laer aer bi-ir-eu nar, aqyawf irkeuv nya-aer nawr aqsur ghaq le laer nar, aqyawf tsawrmyanr aer-aq le-awr lawr. Nar yawqha nav uir-euq laer maqtaef-a. Teu nar beu garkawv arcuiv taef ya lawr. Aermawf geuf nar, nawr ngar aqsur ghaq le laer siqnya heu aqyaer yawduir ma-aer huiq nga. Arlawr, aqyaer yawduir ma-aer huiq nga de arlawr. Garpanq keuv ghae maqsiq nga hae. Nar, Yeqsur-anr bae murjur jur-ir ngae, aqjir teuhmq nae jur-ir nga. Aqjeq nga nar, yawqha maqbi siqduq gharduq bi safsawq laer ngaeq nga lawr. Aqkaq dawq jov ngaeq-a le. Yawduq maqbi bawni gharduq ngaeq-ir-eu bi sharnoeq-eu haeq teugar nae, nae saqdaq murjur jur lar nya nga. Arlawr, aqjox nga aernar, haeq gar Maqtaeq sanqbof deuvma 4-awq siqba aerkeuv gar deuvma 4-awr nae, deuvma 6 teu teukamq baenae de arlawr. Deuvma 4 deuvyaq 3-anr baenae nar, aqjox nga nar, khoerngae murjur jur-eu ghaq oe-awr aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur bipyeuf lar-awq laer dawq bif-awq lawr laer lawr. Nymr maeqpyawq-anr bae sharnoeq le. Nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar laer lawr, khaqlo heudeuq-anr baenae kaqmur bipyeuf lar-awq lawr laer lawr. เหมือนมาประชดอะ Nar, bi safsawq-anr gharduq laer lawr. Khoer-aq, Yeqsur Kali aqyawf-aq, ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf ma, Miqyaer-euq zaq mar ma laer aqyawf siqduq taq khoer, aerkhawf taqngae aqyawf mirtsaq pyeufle-aq, tsawrhaq pyeufle-aq laer aermawf geuf-anr yawawq-aer ngae, tsawrhaq pyeufle nga, mirtsaq pyeufle nga aqyawf. Mawrdo 100 เปอร์เซ็นต์ tsawrhaq pyeufle nga. Nar Miqyaer jir 100 เปอร์เซ็นต์ pyeuf mae, aqyawf Miqyaer maqbyov-ir-eu ya. Aerkhawf ni, nawr sharnoeq-awr Yeqsur jir maqghoe nga de aqyawf. Yeqsur jir maqbi dzeur-ir nga, jur nga. Jeq nga nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf ngeur nar jeq, khaqlo teu kaqmur bipyeuf lar-awq lawr jeq. Nawr ngar saqdaq pyeuf lawnmr-aq, aer-ir poq paq dur mya. Aerkhawf saqdaq khawf saqdaq mirnae arlawr, aqyawf jir-euq haghae nya-eu gar nae lavcoeq-eu gharduq pyeuf nga yawf gharduq. Nar deuvma 6-anr baenae nar, khoerngae naef sanqpaq aqyawf-anr bae aernaeq-euq, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, heu pov jir le, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, cawkar ghae-awq. Cawkar ghae-awq khoernar, aqyawf beu uqduq tanqnymr baenae sheuqdav-awr nae bi cawkar-eu gharduq sheuqdav le mae lawr. Cawkar ghae-awq hae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf ngeur nar, aqjeq mirnae nga aernar de laer lawr. Yaerbof jir par siqnya nga. Haeqlo hmq nae mawrlar saqdaq yaerbof siqnya nga laer. Yaerbof lafkhoer boftaq-eu teudawq zmq nga de yawq. Yaerbof lafkhoer boftaq-eu, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya gar zawr ni, aqyawf nawq-euq aqlaf nawq-anr ciq taef-a. Aqyawfmaf-euq aqlaf nawq-anr ciq taef-a jeq. Nawr sharnoeq-awq sher, saqdaq teu yaerbof siqnya gar. Teumirnae aqdui jir yaerbof siqnya-eu aryaer huiq nga laer teugar mawflaf nga lawr. Saqdaq yaerbof siqnya. Guiqsiq daef lawr. Yaerbof siqnya-awr nae, aer-eu, haeq nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar de, cawqka ghae-awq. Aermawf geuf nar nawr maqcawqka ghae nar Miqyaer-euq zaq maqngeur nga laer aermawf geuf nga lawr. Yeqsur Kali-anr bae. Nar teumirnae-euq Yeqsur-anr bae yawduq maqbi baw ni gharduq nga. Aerkhawf par hawkaq-iq ma. Yeqsur-aq yasiq tsawrganr hawr-eu mawrdo huiqlar-awr, Miqyaer khawf tsawrhaqzaq khawf aqyawf-anr ghoe mr-eu, aqyawf-anr ghoe mr-eu mae. Mawrdo khawf huiqlar nga. Teumirnae yasiq tsawrganr jir huiqlar nga laer. Lurkaf sanqbof deuvma 2 deuv-aq 52 lafkhoer baenae aer ma. Ngeur paw irluf nga lawr. Yeqsur canjaw yadzaw-awr, ngaeqdzaw yadzaw uqtaf, yawqha aqsurghaq le laer khawf yadzaw-euq mae. Or, Yeqsur jir dzaw-aq aryamq jav mya. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer bae, or, heulof dzaw maeq de, heugar ir nae dzaw maeq de, heu teunav nar maqghof taq. Aerkhawf ni aqdui yawtir ngae-euq aqyawf-euq tiqcawr-anr yamawr haw maqlawr. Yamawr nga lawr lawr, yaerbof lafkhoer bae-anr yamawr haw-aer mya nga jeq. Aer-awq video janrdaq gar haw-awr nae khawf ni aqdui khawf arcuiv noeqdov lar taef-a. Aqyawf 12 khof byanlar ngae uqduq tanqnymr bae le maeq lawr. Le-awr nae heugawr jawr nae pirma deuq naeq-aer ngaeqcawq lor, aqjeq lor nar aqyawf aqma darpov maeq lawr. Haeq khoer tsanr baenae khawf ni aerkeuv aerkeuv mawf nga lawr. Haeq gar mirnae arcuiv anr mae garkawv-aer hmq nar, khoertav maqngeur, yawshawr saflar khawf Yeqsur aqdir aqsurghaq la laer sarkir kamq-eu mae. Yawshawr saflar jir sarkir kamq le nga. Aqgeu deuq-anr bae mawrlar nga nar, Maqtaeq sanqbof deuvma 3 deuv-aq 17-anr baenae aqyawf ircuf shawr ngae haeq khoer kamq ngae. Khoerngae mq-anr nae tersar ngaeqdov lef-eu, Heu-aq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma laer, zaqyo ma, ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma. Nar ngae yamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur ircuf-anr nae dovlar ngae, mq-anr nae tersar ngaeqdov lef-awr, nar, khaqkhoeq, khaqkhoeq aqyawf bafpov mae yawdav le mae lawr. Nar khaqkhoeq laer yaerbof lafkhoer bae aer ngae, yawshawr saflar-anr bae toeqmaeq naeq khawf ngeur. Nar teumirnae yawshawr saflar jir sarkir pyeuf-eu, heu-aq Miqyaer-euq zaqyo mae de laer sarkir pyeuf le aryamq. Nar teumirnae Yeqsur-anr baenae Miqyaer nae-euq ngeurmae de, nawr-aq Miqyaer-euq zaqyo ma, ngar nuikhanr shir duidui-eu ghaq ma laer aernaeq-euq khoer, yawduq maqbi baw ni gharduq aqyawf jir lavcoeq nga lawr. Nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar, nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar laer lavcoeq nga lawr. Nar jeq majeq heulof pyeuf-ar ngae, ngar beu haer paq maqdir Miqyaer-euq zaq mae lafler ngar laer saqsmq lar nar beu jirsawq nga lawr. Jirsawq nga lawr, iqnan aqdui jan janr jawr-eu heu jir ni yawf ngaef pyeuf shawq nga lawr, Yeqsur heulof jan nar. Aerkhawf Yeqsur tov maqjanr cawq nga lawr. Aqyawf Miqyaer-euq dawq yur-awr nae par ngaeq khof naeq-eu mae. Smr, yawbav smr, ghawqmyani maqpar jav nga de lawr. Mr-euq mirnae za-euq maqngeur-a. Mr-euq mirnae za-euq maqngeur-a laer aer-eu hmq aqdui, mr-euq mirnae za-euq maqngeur-eu jeq-aq aqdui beu conflict ya-euq mya lawr. Yawf-awq laer ngae, mr-euq mirnae za-euq maqngeur jeq-aq yawqha maqmr maqsar gar za-eu jeq conflict laer kur nga lawr, lawr yawf ngaef-aer ya-euq laer nga lawr. Haeq gar paw ma, naef saqdaq Aqdaq hawr-eu Erbav-anr yawmuiq hawr-eu yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr-euq arsiq bidzaq ni murjur jur-euq khoer-aq, khoer-aq de, aqyawfnyaf zataq-awr javluf-eu jeq-anr za taef-a laer myawf-awr shuir-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq dawqdawq-anr baenae aqyawfnyaf zataq-euq jeq-anr baenae za taef-a laer lawr. Aermawf geuf nar beu yawduq maqbi baw nga lawr. Aqyawfnyaf zataq-eu jeq khoer haeq ardanq bae ngae nae Miqyaer-eu aqdui-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-eu laer aer beu. Nar teumirnae, aerkhawf aqyawfnyaf yawduq maqbaw-euq nga, nuikhanr maqshir-euq nga. Nar saqdaq tov lof-aer murjur jur lar ngae tiqjawr, ngar jir Miqyaer lof durlar mawf mir-a. Haeq khoer nga nar aqyawfnyaf pyeuflar-eu sharsuq ni-eu maqsiq duq mir-aer, Khoergar nae danqbae-awr nae pyeuflar nga arlawr. Nyiqnya teumirnae pardzaq nga lawr, muiqmuiq doer tser pav nya arsiq khoer lawr arlawr. Nar nga tiqjawr aqyawfnyaf tiqjeqpaq mrnar, tiqjeqpaq mrnar Miqyaer lof-aer durlar taef-a laer myawf-awr shuir-euq mae. Tiqjeqpaq mrnar Miqyaer lof durlar taef-a laer myawf-awr shuir-euq mae laer khoer-aq, haeq gar bae aqyawfnyaf yawduq maqbaw khoer, Miqyaer lof-aer dur ma laer aer khoer yawduq maqbaw khoer, aerma tiqjeqpaq janr nar yawduq bawlar mae laer janrluf-aer dur nga lawr arlawr. Nar teumirnae teukawv nae taef-aer khawf ni, arnavni gar mrluf nga saqdaq. Nar, khoerlof-aer durni naef Sanqpaq Yeqsur-anr tiqjeqpaq mr-eu mirnae pyeuflar-eu le laer binoeq ler-eu laer murjur jur-euq mae. Haeq hmq baenae yaer huiq nga. Ardanq bae ngae aqyawf aqjox jur nga laer, Yeqsur Kali-anr bae jir khoerlof-aer jur nga yawf. Aqjox nga nar haeq gar awqshoe yawf. Aqdui aer lef maqlawr gawr bae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf ngeur nar kaqmur lar pyeuf-awq lawr, Miqyaer zaq pyeuf ngeur nar cawqka ghae-awq lawr laer aer-eu khoer lawr. Nawr kaqmur lar pyeuf nar Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laer aer-eu lof-aer dur-eu nga khoer. Nawr teugar nae cawqka ghae nar Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laer aernaeq-euq gar dur-eu nga lawr. Nar-aer khawfni guiqlanq tiqkhoer Yeqsur Kali maqjanr nga lawr. Maqjanr mirnae aqdui iqnan janluf ha yawf ngaef maqpyeuf nga. Yeqsur-anr bae jir khoerlof-aer jur-euq nga yawfnya. Nar par yawf hawtsaf-aer nar, Yeqsur-anr tiqjeqpaq mr-eu mirnae pyeuflar mae laer binoeq-eu gharduq murjur jur-eu mae. Aerkhawf Yeqsur maqtawv ler-aq, Yeqsur aqyawf aqsurghaq pyeuf-eu le laer siqduq luf-eu mirnae, mrhaw-awr bimawr-eu laer tiqjeq-iq maqmr maqmr-aq. Aqyawf Miqyaer-euq zaqyo ma laer siqduq-awr zifdan ni yawduq baw-euq mae. Aqmeq. Aqyawf naeq ngar mrhaw naeq-aer tser laer maqjanr aqyawf lawr. Maqjanr-a. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae janr haw-eu Miqyaer pyeuf maqngeur nga laer laer gar nae mawrlar nga lawr lawr. Nar, naef sanqpaq aqjox-aer haw-awr aqjox-aer noeq-eu khawf, maqkhanqlanr-aer maqguv ni, yaerdawq-anr dawqpae taq-awr aerkhof-eu lafkhoer ghaqler-euq mae. Yeqsur Kali-anr bae aqyawf murjur jur-ir ngae, aqyawf jir yaerbof yur-awr nae jur-ir maeq lawr. Nawr cawqka ghae nar yaerbof aer-eu nawq-anr baenae aqyawfmaf-euq aqlaf nae ciq taef-a. Mirtsaq-anr maqbi ga zaw ni ciq taef-a laf ciq lawr. Ciq taef-a nawq. Aerkhawf ni, aqyawf dawq-anr bae bi narhaq nga. Janr shaw ngeur nar aqyawf dawq-anr bae narhaq-eu laer pyeuf-ir shaw nga lawr. Arlawr, teumirnae aqduimaf-aer yazanr nga lawr, khoerngae yamq lafkhoer. Aerkhawf ni, Yeqsur tsawrganr huiqlar-awr, mawrdo huiqlar-awr, aqyawf jir ni-euq Yeqsur tsawrganr anr-eu lafkhoer yaerbof nae aerkhof naeq nga. Yaerbof aerkhof naeq, yaerbof nae aerkhof naeq baqda mirnae haeqgawr nae ghaqler nga. Aqjox aerkhof naeq nga nar, Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-eu lof-aer aqdui khawf, aerma, yaerbof aer-eu laer aernae aerkhof naeq mae lawr lawr. Yawqha Miqyaer-anr bae murjur taqjur laer lawr teulof-aer aer maeq lawr lawr. Nar, Yeqsur naef sanqpaq naef Saqdaq-anr ghaqler-euq lof-aer, aqdui khawf yaerdawq-anr ghoe-awr nae naef Saqdaq-anr ghaqler nya-eu mae. Tiqjeqpaq mr-eu baqdanae maqngeur-eu yaerdawq-anr dawqpae taq-awr ghaqler nya-eu mae. Arlawr, nar teumirnae aqdui ghawqmya pov guirdeuv deuv luf-eu jeq jav mya. Awqshoe aer-eu lof-aer nuinoeq nae lor, ngaeq jeq ngaeqkawv, myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq haw jeq hawkawv, nar mr jeq sarkawv khawfni aerma, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui ghaqler nya nga. Yaerbof-anr ghoe-awr nae haeqgar arsaq tsaq-eu tiqdawq aer-a, heulof-aer aernya-awq. Arlawr, heulof-aer aernya-awq laer khoer haeq tiqkawv lof-aer aer-awq. Tiqkawv lof-aer aer-awq. Ngar aer-eu lof-aer aer caw de, gar bae boftaq lof-aer de arlawr. Ngar aer lof-aer caw de arlawr. Ngar-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf mae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq jav mae laer aer-eu lof-aer jav-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawq mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Tiqpov siq, ngar Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq jav mae laer aer-eu lof-aer jav-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawq mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq aer-eu pyeuf mae laer nar, ok pyeuf. Miqyaer-euq dawq aer-eu jav mae laer nar, jav mae. Miqyaer-euq dawq mrnya mae laer nar, mrnya ma. Aermawf geuf nar beu ghaqler nya-eu ma lawr, guirdeuv deuv luf ghawqmya ghaq guirdeuv deuv luf-eu jav mae. Tiqdeuq nar dawq ngaeq-eu yawkawr, dawq ngaeq-eu yawghae lawr, dawq luf-anr lof-aer taf-eu lawr, micaer lof-aer taf-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq awqni jawr mya lawr lawr. Teu-aer ma, aqdui ghaqler nya mae de lawr. Teu-aq, aqdui daefzir-anr bae gheu-awr lar-eu taef nya. Maqmuiq-eu lof-aer, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr noeq-eu, noeqshaq ardzaeq-aer noeqshaq-eu ardzaeq-aer khanqlanr coer-eu teu jir ni de yanr de, yanr. Arlawr ardzaeq-aer yawqjeq dzaq narluf dawq tiqdawq gaqlar myavnuiv tiqjeqpaq mawr-eu ngeur nar, noeq noeq-aer noeqshaq noeqshaq khanqlanr teu maqmuiq-a de. Arlawr maqmuiq-a. Aqdui Yeqsur Kali-anr bae ghoe-eu lafkhoer bi cawba kar-eu, bi ghaqler naeqlaf laer tanqshar kar-eu aqmeq. Nar teumirnae-euq Yeqsur murjur jur gar yadaq khoer-aq, aqdui yagaq laf-eu nar beu, aqdui dzerdzaq-anr tsawrhaqzaq-anr dzerdzaq nae haw-eu nar, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu laer khawfni heu smr jeq khawfni anr la nar nymrcif nar myaqmyaq nar nyiq hmq baenae taef-aer keuv mya lawr. Heu smr hmq bae arcuiv parya aer keuv ngeur nar, yawkuir pov hmq nar keuv jeq nga nar, khoerngae yamq lafkhoer aqyawf khawqjawq-anr nae guiqlanq sharluf-a. Maqdzaq maqdawr ni guiqlanq sharluf-a yawf Yeqsur Kali. Nar-aer khawfni khoerngae yamq lafkhoer saqdaq aer-eu, nawr kaqmur lavpyawf lawr. Aer ngae tiqjawr, lavpyawf nae dzaq shaw ngeur nar, nymq aer-eu lof-aer gardanr par tsoeq mae aqdui janluf-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali tov maqjan-a. Janrnya mae-aq, janrnya mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer pyeuf mir-aer. Nar teumirnae-euq yawkuir pov-eu gharduq aqdui daefzir parya aerkhof lef-eu ngeur nar, aqdui daefzir yawkuir pov-eu mya. Yawdaef khardaef-eu geu yawkuir pov mya. Yadzaq ni yadawr ni yadawr daef ni yawsar tov-eu. Aqjox-aer nae aqdui daefzir sarlar nya paq nga tov mya. Ngeur mya-awr, yawkawr-aer geufmawf-eu, maqdawq mawf-a, maqdawq nanr nya. Yawkawr geufmawf-eu, jeq-awq yawkawr geufmawf-eu. Nar, tiqpov nar, aqdui khawfni maeqnaeq laf-eu jeq yamya yawkawr-aer geufmawf-eu teu-aq, aerma arsiq teu maqawf lar-euq gar pyav dzaq-euq lof-aer tov lof dur ler-euq nga lawr. Arlawr, yawcoer yadzaq paq-aer gar nae maqdawq coer-eu mirnae yawcaer yadzaq-euq, yawpaer yadzaq-euq, yawhaq yadzaq-euq lof tov lof dur ler. Nar teumirnae-euq Yeqsur Kali aqyawf smq jeq, heu smr jeq laer ngae tiqjawr, yawkuir pov, yawsar tov laer hmq mirnae aqjeq-aer nga nar, haeqgawr aerma, heulaer cawqka ghae-eu lawr. Nawr, lavciq taef-a laer lawr, เหมือนร่องรอย สบาย laer tov lof-awr dur ler-euq nga lawr. Arlawr, nar teumirnae aqdui daefzir ghawqmya pov yawsar tov heu yawmyaf mya. Arlawr, yawsar tov, tov mawf-eu mirnae maqmuiq maqtsaq-eu jeq khawf janrdov laf-eu jav ganq nga. Kaq-eu baenae khawf hawluf ma dirha-awr. Nar teumirnae tsawrhaqzaq daefzir ha yawkuir pov, yawsar tov heu yawmyaf, yawkawr geufmawf-eu hmq, yawkawr geufmawf-eu hmq nar aqyawf arsaq saq-ir ngae, aqjeq nga saqdaq yawf meuq bimawr maeq lawr. Nawr ngaq-anr uqduq tanq-eu ngeur nar, uqduq tanq-eu ngeur nar de, haeq nawq-anr taf laer bifnaeq ma. Yeqsur Kali aqyawf siqnya mae-aq teu aqyawf-euq mae laer. Aqyawf siqnya mae. Aerkhawf nymq-mr aqsur aqlaf anrluf nga nar, saqdaq aqlaf lafkhoer anrluf nga. Ngar nawq-anr bif ma de. Nawr ngaq-anr uqduq tanq-eu ngeur nar, ngar nawq-anr bif ma hae. Khoerngae pov aqyawf tanq-anr nae geuflawr nmr jir beuq nae aqyawf danqbae nae maqya mr-eu siq-aer tiqjeq maqya maeq-ir tiqjeq maqya janr siq ghoe. Tiqpov taef ngaq-anr uqduq tiqpov tanq nar bifnaeq ma laer aer-eu tsawrhaq jawr nga gar tanq-anr nae yur nae can-anr maqnga laer pyeuflawr nmr-aq, jir shaw maeq jir shaw maeq. Yawkawr-aer laer aer nga teu yawkawr-aer meuq khoer meuq bifnaeq ma jeq yawf nya. Aqyawf-anr uqduq tanq-eu nar yawkawr-aer zakhof sawq. Tiqpov taef yakhof sawq. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aqyawf maqjanr-aq, arsaq saqlar ngae meuq khoer meuq taef maqngeur-eu mirkhanq khanqlan ni aqyawf arzaq yakhof sawq-aq, khoer-aq nawq ngaq-eu daefzir pyeuf-eu mae. Kharjan-eu tsawrhaq yawqjawr kharlar-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, daef-eu jeq bifdaef-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae-euq yawkuir pov maqpov nga. Sanqpaq Yeqsur maqpov lawq nga. Yawsar tov, Sanqpaq Yeqsur yawsar maqtov nga. Aqyawf yaerbof lafkhoer aer-eu aer ma. Aqyawf gharduq uqduq ciqtaq-awr nae yuf-eu hawq ghmq jir maqjav nga nawr. Awr, nar-aq, yawkawr geufmawf-eu jir maqjanr nga yawf, maqjanr nga. Aerkhawf ni teumirnae nawq ngaq-eu daefzir arlawq lawq-aer laer dzardziv dziv jaev-aer ya sharnoeq lar nga lawr, yawf kawv yawf, yawkuir pov ardzaer myaq mya laf heu laer lawr, yawsar tov ardzaer myaq mya ngaq-eu daefzir heu laer lawr, yawkawr geufmawf-eu teu ardzaer myaq mya laf, khar ya sharnoeq-a nga. Maqsharnoeq lar ngeur nar saqdaq heu smr jeq yur-awr nae nawq ngaq-eu daefzir-anr bae murjur jur lar nya nga de. Arlawq, jovghae-awr nae yawkuir yawdzaq paq nga, jovghae-awr nae yawsar tov paq nga, jovghae-awr nae yawkawr geuf paq-aer yawkawr za paq-aer ghae jeq janr nga lawr, maqtsaq paq-aer ghae jeq khawf janrlar nya khawf javlar. Teumirnae yanr yanr ya janr nga arlawr. Ok, murjur jur-eu jeq-anr garkawv tafler-awr nae heumyavni arlawr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma ma-ir. Maqnymq guiqlanq bi sar caw jeq jav nar khawf bof le nya taef-a. Nar ngaq ha khawfni guiqlanq bi sar caw mawf mya lawr arlawr. Heugar khaqnav jawq-anr bae yawbui javlar-eu teukawv-aer ma teukawv. Teukawv gharduq guiqlanq bi sar caw mawf mya. วันที่ 5, 6, 7 laer nar 8 laer de arlawr. Heumyav nan yawbui jav ma nar yawqghaq navluf oe nya taef-a, cawqcawq taf nya taef-a. Nawr uqshawq maqoe nya nga laer-aq, uqcif paw oe-awr nae khawfni cawq taf le nya taef-a. Nar ghawqmya nan khawf maqoe nya khawf, tiqnav nav taer khawf oe-awr nae khawf cawq taf le nya taef-a laer kur caw mawf mya. Khoer ngaq hawr nae kof ngae nan nar ฟื้นฟู jav nga, guiqlanq dawqmaeq, guiqlanq sharcaw, sar jaceuq, sarkir kamq gar narhaq, or bla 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 jav nga laer jav mae khoer-aq, maqturlar-awr nae maqyuf khav khoerkeuv jav mae. Nar วันที่ 4 ngae nan nar aqkaq lor jav nga. Aqkaq lor heu nar aqkaqzaq ngaq mirkhanq jawrluf-eu ตัวแทน laer nga lawr. Yawqghaq navluf oe nmr maqngeur-a de arlawr, ตัวแทน oe-awr nae, aqma, tiq ghaq tiq yamq tiq yamq tiq yamq laer bifnaeq-awr nae bijanr nga. Yawjeq majeq taiq-euq aryamq keuvlar ngeur nar, car jaceuq, sarkir kamq, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq, guiqlanq sharcaw jeq jav lawr, euq tov lof-aer janr la. Oe haw deuq nmr siqnya mae arlawr. Nar tov lof janr mae. Nar oe-awr nae cawqcawq taf le nya taef-a laer kur caw ma. Nar hawr nae วันที่ 8 ngae nan nar, aqkaq hae สับสน jir mae de, สับสน jir mae de. วันที่ 8 ngae nan nar, yaeq พิธีจบ jav nga, dzawjir-euq yawbui de, dzawjir-euq yawbui gawr bae tiqnui khof nar, yaerbof dzawjir-eu de, sanqbof dzawjir khoer maqngeur, yaerbof dzawjir-eu 100 ghaq dzaeqlar, 100 ghaq arcuiv cuiv dzaeqlar. Nar teumirnae yawqha navluf oe-awr nae cawqcawq taf nya taf nar, ngar jir ni jir ma, BS6. Nar teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof lavhaq cawcaer le nya, Miqyaer gar aqjox mr luf nga, aqkaqzaq ghanrcae laer khawfni oe nae dirdar oe nae khawf nawr hawle sher arlawr. Aqkaqzaq ghanrcae Miqyaer gar mr gar, kurcawq ma kurcawq ma arlawr, kurcawq ma de. Taer nar aerkhawfni garkawv huiq mae. Ngaq ha ghaq yawkhav khar-aer yashar hurtaq nya nar, Miqyaer-anr bae guiqlanq yawkhav khar-aer yashar arlawr. Khoerngae yamq lafkhoer-aq, myaq mae de arlawr, myaq mya gar myaq mya. Ok, nar tiq hmq par bisiq bigaq nar, zaqguq yawbui gharduq bisiq bigaq mawf mya. ค่ายอนุชน nar, ค่าย AOS de, heugar baenae janr ma janr jir ni aerkhawfni oeqsiq-anr baenae, aerkhawfni laer bisiq bigaq ma lawr. Oeqsiq bala วันที่ 9, 10, 11, 12 laer janr ma arlawr, zaqguq yawbui de arlawr. 13 khof nae laftav paw tov lof-aer ma, 13 khof nae laftav paw laer de. Ngaq kuqbyan danqbae-awr nae lar mya. Ok, mar-iq, ghaqler ma, ghaqler ma de. ดูจากลาวค่ะ arlawr, ลาว mirkhanq nae khawf jawr nae haw arlawr, guiqlanq huiqma de, ขอบคุณนะคะ ขอบใจ laer ngaeq-awr ภาษาลาว nar ขอบใจ laer laf-ir deuq laer. Aqmeq aqmeq. เสียงน่ารักมาก น่ารักอยู่เหรอคะ เสียงหายไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าขอบคุณนะ Aqmeq. อ๋อ ผมชื่อสมชาย ค่ะ ค่ะ รู้จักอยู่นะคะ อธิษฐานเผื่อใช่ไหม อธิษฐานเผื่อบ่อยอยู่นะ สำหรับน้องนะ โรคซึมเศร้าครับ ปู่ผมก็ไม่ค่อยสบาย อธิษฐานให้หน่อยได้ไหม ได้ค่ะ ได้ อธิษฐานให้ยายผมกับปู่ผมได้ไหมครับ ได้ค่ะ ได้อยู่แล้วนะคะ โอเค Maernymr tiq arsaq mqjuq-anr nae guiqlanq sharcaw ma, guiqlanq sharcaw nae aqdui haq ghaqnaq naq kar-eu aerlawr guiqlanq huiqma de aerlawr iqnan gar mr doer khawfni jawr tiqdeuq nar irkanr jawr khawf jawr taef-aer khawf luvlav mr khawf ghaq doer doer mir-a aerlawr nar, aqma Miqyaer lafkhoer ghaqnaq za-awq laer heulof-aer aer ma aerlawr nymrcif. ปู่ผมไปโรงพยาบาล ไม่ค่อยอยู่ห้อง ไม่ค่อยอยู่ห้อง ICU ครับ ไม่ค่อยอยู่ห้อง ICU คืออะไรอะ ตอนนี้อยู่ห้อง ICU อย่างนี้เหรอ ไม่ค่อยแน่ใจ โอเค ma tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma. Nawr Somchai gharduq aqyawf โรคซึมเศร้า pyeuf nya jeq. Nar ngar jawrgar awq targle haw mae aqyawf lawr. Nar guiqlanq sharcaw nar aqyawf yawqjawr nar awq tov bof davlaf mae lawr. Nar aqdui ghovshaw-anr nae aqma ghawqshaq gaq-eu lafkhoer Miqyaer-anr bae tanqsar aqyawf Miqyaer-anr pov nga lawr. Nar teumirnae janrnya tiqnan muiq sarkir dovlar taef-a lawr. Nar aqyawf taef maqngeur aqyawf armawf jirjer aqyawf-eu armawf poeq armawf piq lawr teulof ya aer nga awr. Ok jawrsar maqdov nga jer. Aqyawf aqpiq aqpoeq aqpiq aqbawr tov laer nga awr aqpiq aqbawr taef ma awr. Ok nar heugar keuvlar-eu yawbui gharduq laer sharcaw naeqlaf lawr. Yawbui gharduq aqjeq bi sharcaw nga nar laeqhmq-eu gar lawr, ghaq loq mya nar, aer ma ghaq tiqbyan tiqlof loq nya nar, aqyaer huiqdzaeq dzaeq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni laer tov bi sar mawf mya de lawr. Ok ma tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma nymrcif Yeqsur Kali murjur jur-eu gar yadaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf heu, Miqyaer-or hae, ngaq ha yawkuir pov yawsar tov yawkawr geufmawf-eu heu ngaq ha-eu daefzir-anr nae ngaeq-eu jeq ngaeq-aer cuiv-eu ngeur nar muiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-or, ngaq ha-eu daefzir tsawrhaqzaq pyeuf-eu yawkuir pov-eu yawsar tov-eu yawkawr geufmawf-eu teu yawduir ma-aer myaq nya. Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr baenae parmaeq naeqlaf. Aerkhawf ni ngaq ha ardanq bae-eu jeq-aq, nawq-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu heu aqyaer huiq mya. Nawq-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu ngeur nar, ngaq ha nawq-eu zaq pyeuf-eu ma. Nawq lof-aer dur-eu ghaq ma. Nawq nae nawq lof-aer bae dur naeqlaf-eu ghaq ma. Heu-aq aqyaer huiq-eu ma. Teumirnae ngaq ha aqyawf ghaq yawf-eu nawr bisiq duq naeqlaf. Heukawv-anr tafler-awr nae ngaq ha nawq-eu zaq ma laer bisiq duq naeqlaf. Miqyaer-or, ngae tiqjawr ngaq ha guirdeuv yadeuv maqkaq aqgeu jeq gharduq, aqyawf shawq gardzaq garkawv shawq, yawqha gharduq shawq, yawqha yawqjir, yawqha dawqpae jawr, yawqha Kalizaq armur gharduq gardzaq garkawv shawq ngae, ngaq ha muiqdzaeq-eu jeq dovlar ni gharduq nawr gar mr mae laer jan mir-a. Khoer-aq, aqjeq mirnae nga nar nawq-anr gaq-eu mirnae, aqjeq mirnae nga nar nawq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq aqyawf jeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer nawr aer-eu mirnae, ngaq ha jan mya. Nawq-eu sarjax-anr bae jan ma, jan-anr nae hageuf ma. Teumirnae ngaq ha yawqghaq yawdaef shir-anr bae nawr maeqnaeq laf. Aqnyir Somchai nawq lafkhoer nae ma Miqyaer yawf โรคซึมเศร้า pyeuf-eu, ngaq ha janrnya tiqnan muiq-eu sarkir dovlar-awr nae, garkawv heu-aq nawq-eu gharduq, nawq-eu mirkhanq gharduq yawshaef khanqsaer pyeuf-awr nae Miqyaer hae laqkhaq caer paq-aer ghae jeq javlar taef laer jan mir-a. Nar hawr nae aqyawf-euq aqpiq aqbawr jawrmuiq jawrsar maqdov garkawv nawr jawr cawba naeq siq. Yahweh Rapha pyeuf-eu nargawr lavsav taq Miqyaer, Miqyaer-or, nawr aqyawf pyaq yawfjir-anr bae bi keuvle lawr. Rapha lavsav taq-euq Miqyaer, Miqyaer-or, nawr bi keuvle lawr laer nawq-anr taqsar ma. Miqyaer ngaq ha haeq gar ghawr tiq ngaq kof shiq yaef laer gar keuvlar luf-eu saqlaq kurnoeq yawbui, aqkaq lor jawrjir-eu yawbui, nawq lafkhoer nae ma heudeuq dawqtawvluf-aq, Miqyaer-or, nawq yawshaef khanqsaer dovlar ni nawr gar mrle lawr. Ngaq ha yalaeq hmq-eu yawqghaq nav-eu gharduq nawr ghaqlanq naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf yamr yashar luf-eu jeq-anr bae nae Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr nae yamr yashar doer-eu ngeur nar khawf nawr ghaq dawvlanq naeqlaf siq lawr. Nawq-anr taqsar ma hawr nae Miqyaer hae ngaq ha aqkaqzaq laqkhaq caer-awr nae, Miqyaer nawr ngaq ha aqkaqzaq-anr bae gaq-eu nga laer mawrlar-eu yawbui buima tiqbyan pyeuf-eu mae. Miqyaer hawr nae ngaq ha yalaeq hmq ngae lavtsoeq lar-eu jeq-anr bae nae yawqjeq jaq-anr nar nawr deuvpir naeqlaf siq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar ngaq ha maqmawr lar-eu jeq-anr bae nae deuv laer ngae jawr, ngaq ha gharduq maqawq nya tsawrhaqzaq pyeuf-eu. Aerkhawf ni Miqyaer nawr ngaq ha gharduq deuvcaw naeqlaf taef-a laer ngar jan ma. Nar hawr nae Miqyaer hae ngaq ha haeq gar jawrluf aqyuif aqnyir deuq gharduq nawq lafkhoer nae ma yawqghaq navluf jawrmuiq jawrsar dov-eu jeq, Yahweh Rapha nargawr lavsav taq-eu jeq, Yahweh Shalom nuisar of-eu jeq, Yahweh Shammah Miqyaer nawr yawqghaq navluf naeq-aer jawrnaeq lawr. Nar hawr nae ngaq ha-eu daefzir nawr Yahweh Zirle khawf par pyeuf naeqlaf, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf naeqlaf lawr. Aqyawf jeq aqyawf ngaq ha-eu daefzir-anr bae aqjeq gharduq yamr yashar, aqjeq gharduq yadaef, aqjeq gharduq ya-eu gharduq, aqjeq javmawf aqjeq zamawf gharduq Miqyaer nawr laeqhmq naeqlaf lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, nawr yaghoeq zir le pyeuf mae. Nar khoer-aq laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer aermawf-eu pyeuf mae. Ngaq ha daefzir-anr bae nawr laeqhmq naeqlaf siq. Hawr nae Aqda Miqyaer ngaq ha haeq gar jawrle tiq ghaq nar, nawr guiqlanq bifnaeq siq lawr. Tiq ghaq nar nymrcif iqnan nan gar yamr doer yashar doer-eu jeq-anr baenae nymrcif nawq lafkhoer ghaqnaq za-awr, mirtsaq nar nawq nae baetaq nuisar nar khawf ngaq ha parya mawrtsoer-awr nae tiqkawv lof-aer nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq nya gar khawf nawr jawr nae cawba naeqlaf siq lawr laer nawq dawqsar ma. Ngaq ha yawqghaq yawdaef zir-anr bae nawq-euq guiqlanq parbi naeqlaf siq. Nymrcif guiqlanq huiqdui dui ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok. Guiqlanq huiqma de lawr nymrcif tsawrhaq yawmyaq ngar nar laqkhaq caer mya. Yawqha navluf-anr bae kurcawq ma. Oe-awr arlaq haeq gar nymq-mr pan-anr nae khawf bi narhaq ma laqir lar ir-aq lawr lawr. Aqcuiv aq jov ghae nya lawr lawr. Le mya de, tersar le mya de. Ok, nar oe nar khawf mawrjoer taef-a nar, laf-anr laf-anr khawf ngaeqcawq lar taef-a de ngar paw ma paw ardzaeq saer nga laer khawf ni haw taef-a lawr. Ghawqsaer tiq nar paw caev paw caev laer khawf ni ghae mya lawr nar ya caev mya de. Nar teumirnae-euq ngaeqcawq nya taef-a. Tar oe nar jir ni tiqjeq maqghae-a lawr. Ok, mar-aer guiqlanq huiqma de nymrcif yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav uqcif yawmuiq nae teu ma. Bisiq bigaq jeq narhaq-awr nae arsaq saq ir ma-a lawr. Ok, uqcif yawmuiq Miqyaer bosav de. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnyir deuq-or, bala heusiq lafkhoer aqduimaf nae parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqha navluf jawrshar dov-awr, bawle zale-eu lafkhoer Miqyaer bosav-eu lafkhoer jawr taef-a laer noeqtmq ma-a lawr. Iqnan aqduimaf-anr dzoerlar-euq nar, aqmyanmyan dzoerlar-eu lof-aer, ABS-anr khof garkawv bisiq bigaq lar ma. Heugar heupov-euq gharduq nar, ปีการศึกษา 2024-eu gharduq arsaq saq-eu pov aqduimaf dzoer ma laer bisiq lar-eu jeq pyeuf ma. Iqnyir deuq de-a lawr. ABS-anr khof deuq-a lawr, yawqghaq navluf heugar heupov-aq maqga dovni ya oe jir nga. Iqnyir deuq de-a lawr. Heumyav kawv bisiq bigaq mawf-eu nar, aqduimaf dzoer-eu arnan aryamq nar, smr siq bala war tiq ngaq-anr nae yaef-anr keuvni, 5648-a lawr, 2025 khof-anr smr siq bala-anr aqduimaf dzoer ma laer bisiq bigaq ma-a lawr. 5648 smr siq bala-a lawr. Aqmyanmyan aqduimaf jawrnan dzer nyiq nan-anr ya oe maeq lawr laq. Heupov nar, jawrnan dzer smq nan tsaq nga. Iqnyir deuq de-a lawr. Teumirnae smr nan oe nan ngaq nan kof nan laer aqduimaf yajawr tsaf nga-a lawr. Laeqhmq-anr nae oe naeqlaf de. Nar aqgeu ngae yamq-anr ya oe keuv nga nar, naqliq ghoeq laf geuq-eu maeqhu oe keuv naeqlaf. Iqnyir deuq-or, ghoeq laf geuq-eu maeqhu oe keuv-awr nae, ลงทะเบียน ghaq nar 10 laf-anr aqduimaf yawqghaq navluf dzawrdanq baeni gharduq-a lawr, ghoeq laf geuq lafkhoer oe keuv naeqlaf laer heu kurcawq ma-a lawr. ลงทะเบียน รับชุดจบ laer ya aer nga lawr. Dzawqjir maeqtsoeq jir ลงทะเบียน ngae yamq-anr bae aqduimaf-anr bifnaeq mirnae lawr-a lawr. Teumirnae ghoeq laf geuq-eu maeqhu oe keuv nar, aqduimaf ลงทะเบียน ghaq nar 10 laf-anr dzawrdanq bae nya paq-aer laer, teumirnae ghoeq laf geuq-eu maeqhu oe keuv naeqlaf laer kurcawq ma-a lawr. Aqsur sur-aq ya oe nga aernar, ABS 3, ABS 6, ABS 4, ABS 2 irkanr paw jawr nae dzawluf-eu deuq, yawqghaq navluf dzawjir-eu deuq maqaer, maqdzawjir-eu deuq maqaer, ya oe jir-a heupov-aq-a lawr. Nar ABS 4 deuq jir ni aqmyanmyan tiqnan taef-aer oe khoer heupov-aq, war tiq yaef-anr keuvni yajawr keuv mae de-a lawr. Teumirnae tiqghaq taef-aer khawf taqgaq dov naeqlaf. Gaq dov-eu deuq yawqghaq navluf yabi coer mae laer heu bisiq bigaq taq ma-a lawr. Nar aqjeq jeq par pyeuflar nga siq nar, iqnyir deuq-a lawr, aqduimaf dzaw-eu khoer aqmyanmyan beu ABS 6 tiqgar, ABS 3 tiqgar, ABS 4 tiqgar laer jawr nae dzaw mir-a lawr. Aerkhawf heupov-aq dawqtawvluf uiqler-awr nae tiqgar taef uiqler nae dzaw ma-a lawr. Gawr uqduq tanqnymr yawshuif tsovtaq-euq gar lawr, ABS 3 dzaw gar gawr bae le dav-awr, aqduimaf gawr dzaw ler ma tiqkawv lof uiqler-awr nae-a lawr. Maeqlar-eu saqlaq deuq ต่างประเทศ nae khawf lar, taq-iq saqlaq khawf jawr, aqkaq saqlaq lof deuq khawf jawr nae, aqduimaf-anr bae maeqnaeq laf mae-a lawr. Heupov nar, ฟื้นฟู-eu aryamq, ฟื้นฟูจิตวิญญาณ laer aer nga, สัปดาห์ฟื้นฟู pyeuf-eu mirnae, yawqghaq navluf maqgaq dovni bi oe keuv mawf mir-a-a lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer ghaq bi yurgeuf le mawf mir-a. Iqnyir deuq-a lawr, hawr-eu aqduimaf myanmyan dzaw-eu pardmq ตามวิชา lawr. Iqnyir deuq, วิชา-eu meuq-eu hmq heudeuq nar maqhaer le khawf geuf nya mae. Heupov nar aqduimaf-euq saflar dzardzaq le-eu bipyeuf ma-a lawr. Aqjeq jeq par pyeuflar nga siq aernar, iqnyir deuq aqduimaf lawr, aqkaq lof jir ni par jav nga-a lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr oe-awr nae tiqkawv lof-aer yawbui buima lafkhoer laqkhaq caw caer ma laer heu kurcawq jeq pyeuf ma-a lawr. Paraer pov nar, war tiq 5648 smr siq bala-anr aqduimaf dzoer-awr, ghoeq laf geuq maeqhu oe keuv-awr nae dzawqjir maeqtsoeq-eu gawr yur-awr, a lawr 10 laf-eu maeqhu, 10 laf-anr aqduimaf dzawdanq bae nyani gharduq bi oekeuv mawf mir-a arlawq. Iqnyir deuq hawr-eu ghawr tiq yaef ngae nan nar พิธีจบ pyeuf nga lawq. พิธีจบ ngae aryamq bae arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawjir-eu deuq naeq-aer khawf laqkhaq caw caer-awr nae arlawq, aqduimaf jir ni ghaq yurgeuf aryamq bipyeuf kar-eu laer kurcawq ma. Teumirnae dzoer ma iqnyir deuq de arlawq, smr siq bala ngaq kof siq yaef yawqghaq navluf maqgar dovni oekeuv-awq laer kurcawq ma arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu iqnyir deuq-or.